sa teed sporti, siis iga selline hauind või trofee või medal on ikkagi väiksest peale on nagu tähtis. Mu poeg sai esimese medali alles 2 kuud tagasi üldse ja ta näitab seda kõigile. Kõigi need on väga olulised ja see jääb sulle eluks ajaks meelde. Kui ma Taanis käisin noorte turniiril, kus mind valiti parimaks mängijaks ja mul on see medal kaelas ja ma tean, kuidas mul pere võttis tagasi tulles mind vastu ja medal kaelas pildid asjad, et kõik see, et tegelikult võibolla see andis mulle noore poisina sellise tõuke, et me siit edasi liikuda. Bulgaarias võidetud kuldmedal on minu jaoks väga suure rolliga. Seda medalit mulle ei antud küle, et selle medali ma sain läbi heade tutvuste surudes pool aastat hiljem ümbrikus nagu kätte. Seal oli natuke selline mafioosolik käitumine, et kuna meil välismaalastega lepingul lõppesid, siis ka lõpuüritusele, lõpupeole ja medali autasustamile välismaalased kutsutud. See on kurb lugu, aga medali sain kätte ja vaat see medal on mul alles ja see on väga suure tähtsusega minu karjääris medal ja see on ikkagi välisriigi tugeva liiga kuldmedal. Juba see Emirates Cup on selline mõnus ja ilus ja võitsime PSG-d, Paris Saint-Germaini. Võitsime Arsenali staadionil 1-0 ja ma olin 1-0 võidu värava ja Arsenaliga mängisin viiki ja võitsime turniiri. Minu jaoks ka ikka kihvt elamus ja kogemus ja tihti näitangi oma poistele, et kuidas issile 1-0 võidu värava. Vahel on selline, et tahad olla special või eriline või selline tunne on nagu olnud, et läbi karjääri, siis tead, seal on ma panin spetsiaalselt ühe Mickey Mouse Walt Disney turniiri medali ka, mis on selline kuldne ja võimas ja see särab ja sädeleb nii kõvasti, et see on selline teise tähendusega. Läksime USA-sse ja esimest korda, kus ma mängisin, seal ikkagi juba staarid olid koos ja kõik, et siis läksime sõprusturniirile ja võitsime seal ära penaltidega ja see oli selline esimene, ütleme, kogemus sellisest USA minu ajast. Nii nagu iga sportlane, kas sa võidad olümpiamedali, kas sa saad MM-il koha, kas sa võidad mingi riigi tiitli, et see on saavutus ja vanem sa oled seda, rohkem sa oskad seda võibolla isegi nagu rahulikus mõttes väärtustada. Mul on selline võitlehing kogu aeg sees olnud. Et kui võibolla ongi, et eestlasel on võibolla vahel öeldakse, et vähe emotsiooni, siis mina nagu väljakul näitasin neid välja ja pingutasin maksimumi ja mul oli ainult üks siht, et anda meeskonnale parim ja võita midagi. Täna ma käin sõpradega, kus padelit mängimas tennist või käin pokeriturniiril või ükskõik kus, et selles suhtes ma, kui ma lähen mängima, siis ma lähen võitma. Et kui mul seda tunnet ei ole, siis ma pigem lähen lastega ratastega sõitma. Kui sa tõesti oled nagu profisportlane ja sa teenid sellega elatist ja elatki ja töötas selle nimel, siis need medalid on täna nagu tagasivaates on kordades suuremad, kui ma midagi suudaksin saavutada tulevikus.